Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal hurriyata wahdah walladzi sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazamal ahzaba wahdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa uswatina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sahibis syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rushdah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Wa ba'du, sa'adatal afadil wa ashabal fadail, para alim ulama, para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid, dan para sesepuh yang saya ta'zimi, yang dimuliakan Allah, pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya yang saya hormati, Bapak Camat bersama Forum Pimpinan Kecamatan Celuring, Bapak Kepala Desa, para perangkat desa, ketua dan anggota lembaga-lembaga desa, juga tokoh-tokoh masyarakat yang saya hormati, teristimewa Ikatan Remaja Islam Cempokosari selaku penyelenggara kegiatan acara malam hari ini yang saya cintai, yang saya banggakan. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudaraku, ikhwatal iman, jemaah sekalian yang saya cintai, yang saya hormati, rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, malam hari ini Allah subhanahu wa ta'ala mempertemukan kita di majelis yang mulia dalam rangka halal bil halal, sekaligus hormat peringatan hari ulang tahun proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-70. Mudah-mudahan kumpul dan hadir kita di majelis mulia ini tercatat sebagai amal soleh, sekaligus bisa menjadi wasilah agar supaya sisa-sisa umur yang diberikan Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita ini benar-benar menjadi umur yang barokah, sehingga kita bisa mempersembahkan kehidupan ini benar-benar manfaah fid dini wad dunya wal akhirah. Jemaah sekalian, hidup ini untuk beramal, dan semua amal yang kita lakukan itu pada dasarnya kembalinya pada diri kita sendiri. Kalau amal baik maka manfaatnya juga akan kembali pada diri kita. Kalau amal jelek itu manfaat madorotnya, bahayanya juga akan kembali pada diri kita sendiri. Al-Quran menyatakan, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Ketika kalian melakukan amal kebaikan, maka sesungguhnya manfaat dari kebaikan itu kembali pada diri kalian sendiri.
Demikian pula sebaliknya, ketika kalian melakukan amal jelek, maka madarat dan bahaya dari amal jelek itu juga akan kembali pada diri kalian sendiri. Dalile wong Jawa, wong urip iku mesti bakal ngunduh woeng gak nyaut. Iki Jawa apa gibas? Wong urip iku mesti bakal ngunduh woeng pakarti. Allahumma sholli ala Muhammad. Pakarti itu ibarat tanaman. Kita beramal itu sama dengan menanam. Wong amal niku padha karo nandur. Ada kaidah man hasada zara'a. Siapa yang menanam pasti akan memanen. Sapa wonge nandur mesti bakal ngunduh hasile. Panen yang diunduh tentu saja sesuai dengan tandurane. Betul? Jamaah sekalian, dilihat dari segi panennya, masa panennya, tanaman itu ada 3 jenis. Ada tanaman jangka pendek, ada tanaman jangka menengah, ada tanaman jangka panjang. Mbok gak digatekno aku. Tanaman jangka pendek maksudnya panennya nggak suwe-suwe, cepet udah bisa diunduh hasilnya. Tanaman jangka menengah ku sedengan, ya ndak cepet ya ndak suwe. Yang jangka panjang panennya lama. Kasih contoh biar tidak lolak-lolok. Tanaman yang jangka pendek ngunduhe cepet, panennya cepet. Contoh pisang. Apa maneh? Oh, gedang. Ya gedang ya pisang iku, Bro. Wah aku nggak contoh pisang iku no nyaut gedang. Yo genjer, iku ya cepet. Terus terong, yo kates. Yo wis kaya lambemu iku. Kesuwen disebutno kabeh. Pokoknya panennya cepet, itu jangka pendek. Ada yang jangka menengah, kayak tebu, apel, cengkeh, itu jangka menengah. Ada yang jangka panjang, panennya lama, kayak klopo, jati. Ya gak apa-apa, tak terima usulmu. Ya sakno ya mikir dekne, ya. Dihargai pendapatnya. Jati, duren. Ya. Demikian pula amal kita. Ada amal yang jangka pendek, artinya hasilnya kontan. Di dunia ini sudah di cash sama Allah, tanpa kredit, tanpa cicilan. Gak ada DP, di cash ning dunya. Ini amal jangka pendek. Ada amal yang jangka menengah. Ini nanti dampaknya baik manfaat maupun madarat di alam barzah. Di dunia kayaknya nggak ada resiko apa-apa. Dan ada amal yang jangka panjang. Nanti hasilnya di akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Kasih contoh amal yang jangka pendek. Kalau itu amal baik, manfaatnya sudah bisa dirasakan di dunia. Kalau itu amal jelek, madaratnya, bahayanya juga sudah bisa dirasakan di dunia. Contoh urusan sama orang tua. Urusan sama orang tua itu balasannya, hasilnya ndak usah nunggu di alam barzah, ndak usah nunggu di akhirat. Ning donya ini sudah ada balasannya. Ono anak bekti karo wong tua, mulyakno wong tua, nyenengno wong tua, bungahno wong tua. Demi Allah, ning donya iki wis dimulyakno uripe ambek Gusti Allah. Mungkin dia nggak kaya, duit ya gak pati duit, melarat, omai cilik, 2 meter pesagi, manggone ndukur kali, pakaiannya sederhana, makanan sangat-sangat bersahaja, kendaraan nggak punya, duitnya mengpeda ontel lawas yang biasa disebut GL Pro, genjot langsung protol itu. Tapi pasti dia akan merasakan barokah dalam hidupnya. Dia akan mendapatkan ketenangan batin, ketentraman jiwa. Mergo barokah mulyakno wong tua, bekti ambek wong tua, hormat takzim ambek wong tua. Sebaliknya,
Anak yang durhaka sama orang tua, berani sama orang tua, nyusahno wong tua. Halo? Nggak usah nunggu di alam barzah, nggak usah nunggu di akhirat. Di dunia ini sudah diketokkan. Diketok. Aja gugupi to, Bro. Wis diketokno. Hukumane karo Gusti Allah. Pasti uripe soro. Mungkin dia kaya, omahe gede, 500 meter persegi. Nggih contoh gak mesisan. Duitnya oke, gajinya tinggi, sak wulan bayarane 300 triliun. Umpamane kok. Mungkin dia jabatannya tinggi, titelnya Masya Allah, duwe titel provokator. Yon duwe titel SE, Sobo Embong. Yono titel ST, Serodok Tengik. Yo duwe titel SAG, Sarjana Alam Gaib. Yo duwe titel SPD, sibuk polai dhewe. Nek ngene-ngene iki titele kan IR, Ireng Roto. Bisa jadi dia kaya, duit banyak, jabatannya tinggi, tapi demi Allah tidak akan ada keberkahan dalam hidupnya. Gak kira tentrem uripe, gak kira tenang jiwane. Contoh, situ ae, gak usah akeh-akeh, contoh kok akeh-akeh. Bakul jilbab iki nawakno contoh ya siji cukup, mosok jilbab sak toko digawa kabeh. Amal yang jangka menengah. Ini di dunia kayaknya ya enggak berdampak apa-apa. Tapi mulai di alam barzah, di alam kubur mulai terasa. Kalau amal baik yang merasakan manfaat, kalau amal jelek yang merasakan madarat. Contoh masalah sedekah jariyah yang insya Allah nanti panitia akan keliling. Tak sampai no, cek gak kaget sampean. Halo, sampean sedekah jariyah untuk pembangunan masjid, untuk pesantren, untuk musola. Ning donya yo kaya gak oleh apa-apa, duitmu malah kalong, nggih napa nggih? Tapi besok di alam barzah itu jenengan mulai merasakan pahalanya mili terus tanpa henti. Yang tidak percaya silahkan berangkat duluan. Sekarang yang madorotnya, bahayanya jangka menengah di alam barzah. Contoh masalah utang. Duwe utang, durung dilunasi, durung diberesi, kedisian mati. Di alam kubur bonyok. Sahibud daini maghlulun bidaini. Orang yang punya hutang belum beres, belum dilunasi, itu nanti akan terbelenggu dan terpenjara dengan hutangnya. Masalah hutang ini dunya kaya gak apa-apa. Masalah hutang yo gak ono undang-undange. Dilaporno polisi yo gak kena. Nah, sing guyu ketara utange akeh. Ndak ono, gak diatur dalam kuhab kok. Di dunia kaya ndak ono apa-apa, tapi tunggu nanti di alam barzah. Hati-hati soal hutang. Yang kedua, contoh maneh yang dampak bahayanya jangka menengah di alam kubur, masalah uyuh. Najise uyuh. Hati-hati, kebanyakan orang diazab di alam barzah, di alam kubur itu karena sembrana. Sembrono gitu. Ndak menjaga kesucian dari najisnya air kencing. Saya sering mengingatkan di mana-mana. Satu ketika Rasulullah lagi jalan bareng sahabat. Siapa ya? Pokoknya sahabat, lali aku jenenge. Pokoknya sahabat. Lali kok mosok wong kok gak oleh lali. Yang penting sahabat. Saya itu kalau udah lali biasanya terus gak eling. Lewat pekuburan, Rasulullah nangis terseduh-seduh. Ini sahabat nanya, ya Rasulullah, kenapa anda menangis? Apa jawab Rasulullah? Saya nggak tega, gak mentolo aku krungu sambate wong diadab no alam kubur. Ini sahabat nanya, apa orang itu ketika hidup di dunia nggak sholat? Sholatnya apik, cempoko sari kok. Sholatnya jamaah terus di masjid, apik. Jamaah no masjid lagi maca lafatin niatin geger no masjid. Usolli
us. Takbir ya Allahu Akbar. Remaja Cempaka Sari ya macane fasih. Rukuknya lama, sujudnya yang suwi, sujud nyosop tok 70 menit kok. Ora dijunjung-junjung wong keturun. Dia sholatnya bagus. Apa orang itu ketika hidup di dunia nggak puasa? Puasa, bukan hanya Ramadan, Senin Kemis rutin Cempaka Sari dilawan. Apa dia nggak mau mengeluarkan zakat? Zakat Cempaka Sari panen jeruk ya dizakati, mulane jeruknya gak payu. Pengumuman Pak Lurah, lapo jeruk gak payu, zakatnya kurang. Halo, regane larang yo gak eling cah yatim, gak eling pondok, gak eling masjid. Lagi murah kapok. Halo, apa dulu ketika hidup di dunia orangnya ndak mau baca Al-Quran, rajin baca Qurannya? Apa ndak mau zikir, zikiran terus? Lalu terus kenapa kok diadab di alam kubur? Kata Rasulullah, dia nggak menjaga kesucian dari najisnya air kencing. Hati-hati, karena najisnya air kencing itu kan ndak ketok kan, peletiannya itu kan gak ketok sih. Ya kalau najisnya tembelek itu ketok, najis-najis yang lain air kencing itu ndak ketok. Makanya hati-hati bro, kadang wae adem-adem ngoyo metingkring tekan ndukur tur. Nah itu kan meletik nduk sikil, ndak ketok, terus gak dibasuh, ndak diguyang. Sing diguyang mek kono ane tok iku. Hati-hati, do iku yang cewek, apalagi yang ndak cewek. Sekarang lagi musim arek-arek enom iku ngoyo gak ada cewek tur. Ceweke nganggo obat, maksudnya obat abit. Rumangsane nek diobat abitke terus garing terus suci. Engkok nyimut. Lah iku masih mbok obat abit nganti perutul. Janji gak dicewoki najis. Pengumuman. Jo sembrono, malah iki arek nom-nom iki duwe ilmu anyar. Namanya ilmu tutul. Jadi mari nguyuh tur gak cewek, tutul-tutulno cagak listrik. Makanya deloken cagak listrik iki teyeng kabeh. Kakean ditutuli bocah-bocah kuwi. Sapa ngomong pengalaman? Matur suwun. Lah iki le perlune anak-anak panjenengan masuk dalam ikatan remaja Islam Cempaka Sari. Nanti kan dikenalkan tentang hukum-hukum toharo, kesucian. No. Hui. Embo. Wes, iku wong lanang. Masalah huyuh bahaya, apa maneh wong wedok. Zaman ku nek bar pipis, cawi iku sing bersih, ya bokong kiwa tengen pupu melu diguyang. Kan wong wedok semprotane luwih banter to. Embo. Diomongi temen kok. Yang jangka panjang rata-rata semua ibadah yang disyariatkan itu termasuk amal jangka panjang. Anda berzikir, baca tasbih, subhanallah, itu amal jangka panjang. Ning donya yo gak ngrasakno hasile. Boleh wong Cempaka Sari tahu subhanallah subhanallah krotok duwite lugur. Ndak, nganti dawir lambemu yo. Ndak ono hasilnya di dunia kayaknya, tapi besok di akhirat itu yang akan membuat pahala jenengan luar biasa. Subhanallah tamlaul mizan. Bacaan tasbih subhanallah itu ngebei dan memperberat timbangan amal kebaikan dan sebagainya dan sebagainya. Jemaah sekalian, memang kita hidup diperintah untuk beramal. Amal yang bagaimana yang dikehendaki Allah? Ya amal yang baik, dalam bahasa agama namanya amal solih. Baik solih ritual maupun solih sosial. Halo, paham tak gak tidak ngomong ini? Solih ritual itu yang berhubungan dengan ibadah mahdhah
dengan Allah Subhanahu wa taala yang biasa diistilahkan dengan hablum minallah. Itu yang menjadikan sholih ritual. Sedangkan sholih sosial itu interaksi sesama manusia, sesama makhluk yang tersalur dalam hubungan sosial kemasyarakatan, biasa disebut dengan hablum minan nas. Ini orang yang benar, orang yang mulia dan dimuliakan Allah. Tidak boleh timpang, ya hablum minallah, ya hablum minan nas. Allahumma sholli ala Muhammad. Tolong diperhatikan. Orang kalau bisa seperti itu pasti mulia. Saya kasih contoh. Allahu yarham Gus Dur itu sudah wafat, sampun sedo, tapi kemuliaannya luar biasa. Sampai hari ini sing ziarah ten pesareane Gus Dur tiap hari itu tidak pernah kurang dari 3.000 orang. Saya dapat informasi dari teman-teman, rombongan-rombongan peziarah ke makam Gus Dur itu tiap hari tidak pernah kurang dari 60 bus. Masya Allah. Terus dulur-dulurku Cempaka Sari ki, sok kira-kira sama nek mati ku sing ziarah no kuburanmu no pirang geledekan. Sak tosai rong karuan, anakmu itu rong karuan gelem mara kuburmu, muga mbok tinggali warisan. Gus Dur bisa begitu mulia. Padahal sama tak kandani. Gus Dur itu ibadahnya ke Allah biasa. Saya tahu sendiri, yakin saya tahu. Gus Dur itu kalau sholat subuh cuma 2 rakaat. Sholat maghrib yang 3 rakaat. Tapi kok bisa begitu hebat? Karena hidup beliau dicurahkan untuk khidmah, melayani umat, mencurahkan pikiran, tenaga demi umat. Maka pantas Allah menanamkan rasa cinta di hati umat. Kenapa umat mencintai beliau? Karena beliau mencintai umat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, tentang beliau wali atau tidak ya wallahu a'lam. La ya'riful wali illal wali. Tidak ada yang tahu sejatinya wali kecuali sesama wali. Halo. Tapi menurut guru saya, kewalian seseorang itu diantaranya dinilai dari kepribadiannya kepada Allah, perilakunya kepada Allah dan kepada sesama. Jadi nggak gampang-gampang. Saya jadi teringat tahu ono sing kondo nang aku ngene. Ten mriku niku wonten wali. Akhirnya tak takoni, sampean kok ngerti? Terus dekne ngomong ngene, kabare Kiambake niku saged salat nang ndukure godhong gedang. Akhirnya terus tak omong, ya iku wali codot. Nah, apa wali itu harus seperti itu? Memang wali itu punya karomah, duwe karomah, tapi kan nggak harus seperti itu. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Mengikuti Rasulullah. Kanjeng Nabi itu salat ya gak tahu aneh-aneh ngono. Sholatnya Rasulullah ya di masjid, ya di rumah. Saya belum pernah baca hadis yang bunyinya ketika Rasulullah sholat di atas godong gedang. Rasulullah itu proporsional, membagi waktunya juga ideal. Halo, wayai ibadah ya ibadah. Rasulullah seperti itu. Wayai sholat ya sholat, wayai ngaji ya ngaji, wayai zikir ya zikir, wayai dahar ya dahar, kok wayai sare ya sare. Rasulullah membagi waktu malamnya juga begitu. Jadi 3, sulusun li ahli, yang sepertiga untuk keluarga, untuk istri dan anak-anaknya, bercengkrama dengan istri, dengan anak, dengan cucu. Wa sulusun li nafsi, yang sepertiga untuk pribadinya, untuk istirahat. Wa sulusun li rabbih, yang sepertiga untuk Tuhannya. Jadi wong sing apik niku mboten kok terus ibadah kanggo Gusti Allah tok, terus gak mikir keluarga, gak mikir donya. Ndak bener. Muter tasbih
Sulawesi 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 wer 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 Sumiati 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 wer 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 Sulastri Sulastri Sulastri. Tapi ndak gelem kerja. Titeni omonganku, ana wong nang muter tasbih ndak gelem kerja. Insyaallah kaliren. Memang muter tasbih itu penting. Ayo jawaban penting gitu nggih. Muter tasbih sing banter, muter tasbih muter jeruk ya penting, ora mbok puter ya ora payu kok. 4.000 kan sedia kendaraan dhewe kok. Paham diceritani lurah kok. Halo, mana jawaban penting ngoten nggih. Muter tasbih, muter pacul, nah ngitung tasbih, ngitung utang, penting. Zaman mek ngitung tasbih, subhanallah subhanallah subhanallah, utangmu nang tangga nang kanca gak mbok hitung, zalim, gak diterima karo Gusti Allah. Masalah utang bahaya kok. Sampai wong kate lunga haji wajib mberesi utange dhisik. Duwe utang durung beres, durung lunas, lunga haji. Sing diutangi gak rido, hajine sah. Selama netepi syarat rukun wajibe sing batalno ditinggalno, sah hajine, tapi safarnya dihukumi safar maksiat. Selama perjalanan lungane iku dihukumi lunga maksiat. Tawaf ngubengi Ka'bah ping 7 wer karo malaikat ditulis tawaf maksiat. Minimal harus minta ridhonya. Mas, aku sik diutang sampean 5 juta, Mas. Iki aku kate lunga haji, tak gawe sangu dhisik, Mas. Engko aku teko haji tak sahur. Enek wonge, "Oh ya gak apa-apa, Dik, berangkat." Enek wonge, "Enggak iso yo bayarano dhisik utangmu." Ya wajib nyaur. Ngono enak-enak numpak pesawat nganggo duitku jarene sing diutangi. Ono ketemu pramugari sing ayu, aku petuk bojo sing jemburis. Ya Allah. Oh, hajine gak iso mabrur. Hoi. Kan haji niku tingkat-tingkatan to nggih. Tingkat tertinggi yang jadi dambaan setiap orang yang dijamin surga, diampuni dosanya, itu namanya haji mabrur, paling apik. Tingkat di bawahnya namanya haji makbul, wis pokok syukur keterima ngono ae. Nah, di bawahnya lagi namanya haji mardud, ketolak hajine. Yang paling jelek sendiri namanya haji muhyiddin. Ini haji yang paling gak beres. Makanya suripe gegeran ya karo Hajah Rumi. Sinetron kok gak rampung-rampung. Halo, baleni jawaban penting. Maca Quran, maca catatan utang. Nah, selama niki utangmu sampean catet apa sampean eling-eling tok? Hah? Ya iku sing marake geger karo sing mau utangi. Yang ngutangi rumangsa 200.000 sampean rumangsane mek 150. Waya nyaur, Mbak, aku nyaur ditampani. Lho kok mau 150, Dek? Lah utangku pira? 200 ngono kok. Kapan? Lah kae tepak ketemu nang gone pasar sampean blonjo duite kurang terus sampean nyileh aku ngono, aku buka dompet langsung tak nganti duwe itu 50 kae. Nah wong wedok to nek masalah ngono kuwi ilinge pol. Wong becek ora imbang balike ngono kuwi. Nek balekno ora imbang ngono kuwi terus diumumno kok. Mbak sampean duwe gawe aku becek gula 10 kilo saiki kok mek balik 8. Ngejawabe ya iso ae, regane seje. Biyen gula regane murah, saiki regane larang, nek cara ditotal hitungane ya sik akeh aku. Halo. Mana jawaban penting? Eling Gusti Allah, eling bojo, eling anak, nganggite eling Gusti Allah, tuh jihad modalane Gusti Allah. Bojone gak dinafkahi, bojone keleleran, anake gak kaurus pendidikane, akhlake, zalim, dosa gede.
Nanti waslemu metu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dari bojone sing nang omah, Allahu Akbar apa? Aku kaliren, Bro. Allahu Akbar, Allahu Akbar apa? Allahu Akbar ya Allahu Akbar, tapi wetengku luwe iki lho. Memang ngedek aku penting. Nah, begitu saya berdiri yang tepuk tangan perempuan. Memang perempuan itu lebih suka yang berdiri. Memang prioritas ibadah itu sesuai profesi. Yang pokok loh, yang prioritas. Kalau guru, prioritas ibadahnya apa? Yang ngajar, mulang, nyampe no ilmu. Orang kaya, prioritas ibadahnya apa? Ya zakat, sedekah. Hoi. Kiai, prioritas ibadahnya apa? Wiridan. Kiai. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim. Wiridan. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ibadah kiai, ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim. Koramil gak usah Pak Camat, langsung Qadim. Ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim. Koramil gak masuk Asmaul Husna. Ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim, ya Allah. Kok nang ya Koramil, ya Koramil, ya Koramil. Ndak klebu iku. Langsung. Ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim. Kiai kan prioritasnya ya wiridan. Ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir. Suwe-suwe ya dana, ya dana, ya dana, ya dana, ya dana, ya dana, dana. Bangun masjid kentekan semen. Kan butuh dana, ya dana, ya dana, ya dana. Pedagang prioritas ibadahnya apa? Ya jualan. Tukang syuting prioritas ibadahnya nginceng wong ngaji. Untuk disebarkan nek le nginceng kudu sing rata. Ada ngono tukang syuting rang genah. Waya nyuting tepak wong ayu disuweni. Digawedhekno gambare. Tepak wong tuwek diliwati sret. Apan tukang syuting iki modele ngono tak dongakno mripate timbilin kiwa tengen ngisor dhuwur. Sing tuwa ya pengen ke syuting, Bro. Ngono nyuting penyanyi sak bokong-bokonge mengkok-mengkoke diinceng kabeh. Sandeng-andenge itu diketokno. Ngapunten. Lane pejabat, kayak Pak Camat. Halo Bro. Prioritas ibadahnya apa? Ya tanda tangan karo stempel, rata-rata cetok. Ini ibadahnya Pak Camat. Proposal pembangunan masjid atau proposal pembangunan pesantren. Pak Camat begitu lihat, ndak usah banyak pertimbangan. Wah, ini untuk pembangunan masjid, untuk pembangunan pesantren. Wes nang ditanda tangani rata-rata cetok. Ini camat yang barokah hidupnya. Ojo kok ngene, proposal pembangunan masjid atau proposal pembangunan pesantren dilihat 250 juta. Iya tak tanda tangani, tapi nek cair yo kene 20%. Iki camat koplak ini model ngono. Aku ngomongi kau pendel aku ora wedi sapa-sapa. Ngaji nondi yo ngono. Dan saya siap resiko kok. Umpamane gak diundang menendok kene, golek nggon liyane. Donya ora celuring tok. Loh, ibadahnya Pak Camat ya seperti itu. Itu mengisi kemerdekaan. Manfaat. Bila perlu ada proposal pembangunan pesantren, dilihat berapa yang diajukan? 250 juta. Cukup toh, 250 juta ge pondok. Kurang iki ya wis engko sing 50 juta tak tambahi. Lek Pak Camat gelem ngene insyaallah bangkrut. Ibadahnya Pak Camat yang ngono iku. Pak Lurah podo. Makanya jadi pejabat itu berat. Aku kan dari camat gak sanggup. Gak. Ya soalnya gak ono sing dadekno. Tapi ndak sanggup aku, wis enak ngene ae aku.
Wis renes. Lagian kalau ketemu di forum ngaji kayak gini kan, kiai ketemu camat, gak mungkin kiai nyangoni camat gak ono undang-undangnya. Ora ono perdane iku. Kiai nyangoni camat, gak ono undang-undangnya. Lek camat nyangoni kiai wajib. Kapan gelem ngono? Tahun meneh lho munggah pangkate iso dadi sekda. Loh, saya sering seperti itu. Camat hadir di acara pengajian akbar kayak gini, ditungakno, tak omongi model ngene, munggah dadi sekda, tapi rata-rata yang nambahi. Ngono. Lah nek ora nyangoni ya modern dadi RT kok. Hoi. Pejabat itu berat, amanah, tanggung jawab. Makanya ini mau menjelang pilkada, berat. Isone wong cilik mengalok tok. Jadi pejabat itu ono apike ndak ketok Pak Camat. Elek sidik langsung dadi bahan. Pak Lurah yang ngono. Apalagi pejabat itu kan harus sidik, amanah, tablek, fatona. Sekarang cari yang punya sifat seperti ini susah. Sidik itu jujur, objektif, proporsional. Amanah itu terpercaya dan profesional. Tablek aspiratif, transparan. Fatona cerdas. Gelek sing duwe sifat angel iki. Pertama sidik sulit, sidik minggat gak bali-bali. Mbuh nyang ndi, minggat ora mulih-mulih. Makane golek pejabat sing sidik ku saiki angel. Nah terus amanah, amanah katut sidik kok. Amanahi pacare sidik. Katut sidik minggat ora mulih-mulih sisan. Mulane golek pejabat sing amanah angel saiki, repot. Nah terus tablek iki lho wis dipek pengajian. Di mana-mana tablek akbar, tablek akbar, tablek akbar. Ono meneh jamaah tablek. Dadi pejabat wis ora duwe tablek. Kari Fatona tok, Fatona ketangkep KPK gara-gara korupsi daging sapi, sampai saiki urung metu teko penjara. Halo. Subhanallah berat. Mana lek ana pengajian iki dadi camat diundang iki kudune nyumbang. Nah, nek teko melok mangan tok ya akeh tunggale. Berat. Nah. Salah bupatine ra mbok tekakno. Tekakno ya bupatine sing tak garap. Tolong nek kami lu nyangoni gak usah cerewet. Pak camat yang pangkatnya dadi camat itu meneng ae, soalnya dia juga gak nyumbang ngono lho. Sampean dadi apa kakek ngomong meneng. Duh, itu yang prioritas. Tapi ya tetep hablum minannasnya harus tetap jalan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya. Selanjutnya rungokno. Loh. Amal soleh ini kan untuk menghapus dosa. Kita memang telah melampaui Ramadan. Training center 1 bulan. Iki sing tua apa yang ngerti? Apa kok ngomong center? Padange ngene kok center. Emang kita berharap bersih dari dosa, tapi nggak boleh merasa diri kita bersih dari dosa. Nggak oleh. Siapa sih yang nggak punya dosa? Selain Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam rasanya nggak ada. Semua orang pasti punya dosa. Nggak ada orang yang komplit sempurna kebaikannya selain Rasulullah itu nggak ada. Pasti setiap orang ada kekurangannya. Ibarat kata pepatah, tiada gading yang tak retak. Tiada mawar yang tak berduri, tiada api yang tak berasap, dan tiada entut yang tak basin. Dorong-dorong asik, kapok. Lu jangankan yang hubungan dengan Allah,
Urusan dunia itu ndak ono sing komplit apike itu ndak ono. Pasti ada kekurangannya. Allah kasih lambang bahwa postur tubuh manusia itu nggak ada yang sempurna apike gak ono. Wong lanang komplit bagusnya ndak ono. Wong wedok sempurna ayune ndak ono. Pasti ada kekurangannya. Contoh, wong lanang iki kadang ya oleh gantenge tok, tapi liyane gak oleh. Rupane ganteng, cuma ya gak gablek duit. Kerja gak tahu tepak. Dagang nyusui yo keliru. Maklaran yo dibujuki wong. Ora duwe duit tapi rupane ganteng. Ini lumayan kena ge pajangan. Ge pameran ge wasen-wasenan. Ana wong lanang rupane yo gak ganteng yo rada ngrongos. Tapi duitnya akeh, winter golek duit. Rupane elek. Lumayan kena gaya pesugihan. Wong ndak ono sing komplit itu ndak ono. Kadang ono sing wedi dukur tapi gombong. Dukur tapi melur model. Oleh dawane tok. Ya ndelondeng dawa tapi gilur-gilur. Njunjung beras 3 kilo yang goleng kok. Mlaku kena kipas angin ning jungkel. Ora imbang karo dawane. Dawa tapi melur. Wis ngono iku. Gak ono sing sempurna apik komplit gak ono. Ono kadang wong lanang ku cilik kunting metekel tapi kewat. Apa winter penekan. Celingkrik. Wis kadung meneke gak gelem mudhun kok. Dikongkon mudhun, nang mudhun. Ngono ku ya sik gandul-gandul. Nyenengno modele. Walaupun cilik nyenengno nek wis kadung menek. Maksudnya menek yo benakno genteng yo. Benakno anten, yo antene TV, yo antene dhewe. Winter. Padahal cilik. Wong wedok yo ngono, gak ono sing komplit ayune ndak ono. Ngapunten kadang oleh ayune tapi liyane gak oleh. Rupane ayu, tapi cerewete gak betah. Ngomelan. Nek wis ngomel gak iso mandeg, dikokon mandeg jare wis kadung turunan. Lah bapak-bapak tolong lek jenengan duwe bojo nang ngomelan ngono ku, aja sedih, aja susah. Zaman pengen gak diomeli, gampang, tepak bojomu ngomel tak tinggalan metu kaya gak ono gerdu ae. Wis nang gerdu rokokan oleh telu balik mulih. Tekan omah takoni, isih Dik ngomele. Isih urung rampung iki. Ya ono gerdu maneh. Metu rokokan oleh loro. Oleh loro semule takoni, isih Dik ngomele. Kari sithik metu maneh. Ana gerdung kari sithik rokokan siji wae. Entek rokoke balik mulih takoni, wis katok kok. Isih Dik ngomele. Wis pegel aku. Wis ngoten niku Bu, mboten enten sing sempurna apike. Ngapunten, kadang ana wong wedok ku ya rupane ya ayu, ya gak cerewet, ya gak ngomelan. Iki lak wis sip to. Wis ayu, gak cerewet, gak ngomelan, tapi loro-loron. Diluk-diluk ndandakno. Digawe ping pisane langsung nyontekno. Nanti mlakune sayak-sayak akan cublesan. Yang lanang kapan-apa gawe yang ngitung duwite sik. Cukup to ora gawe sontek. Tiwas dinggo ora iso nyontekno. Ya wis ngono iku. Ana rupane gak ayu ya sedengan. Aku kate ngomong elek kok sungkan. Ya sedengan ngene rupane biasa, tapi sehat. Ya rasa. Apa-apa digotongi kabeh. Bekas omah ya resik diusungi. Padahal gak ayu lho. Ya rondo elek, tapi sehat, gak tau lara. Saking sehate. Wong kena bledek murup kok. Sing lanang nganti gobek-gobek kok. Bojoku ki bahane teko logam kok paling. Mosok kena bledek kok murup. Ndak ono sing komplit apike sempurna itu ndak ada. Apalagi yang urusan mahdhah hubungan dengan Allah. Pasti ada kekurangannya. Sing gak duwe dosa iki Kanjeng Nabi. Wali mawon niku masih ada kemungkinan nglakoni dosa. Cuma ya dosa kecil, dosa alit. Nek Kanjeng Nabi itu punya sifat maksum. Maksum itu terjaga dari semua dosa. Baik dosa besar maupun dosa kecil. Tapi lek para wali itu punya sifat mahfud. Mahfud itu
terhindar dari dosa besar, tapi masih ada kemungkinan melakukan dosa dan kesalahan kecil. Ning mergo waliullah begitu sadar ngelakoni kesalahan dan dosa kecil itu langsung taubat seketika dan memperbanyak istighfar. Hanya para aulia, para wali yang banyak istighfarnya setelah para nabi. Termasuk salah satu tanda waliullah niku banyak istighfarnya. Mohon maaf ngapunten sing rawuh ning kene dulur-dulur iki nek kon dadi wali gak potongan. Sak camate pisan. Sak lurahe. Termasuk sing ngomong mentok ya wali murid. Munggah titik ya wali nikah. Katanya nyalon wali kota ranti duit. Tapi setidaknya walaupun kita bukan wali, tapi ya punya sifatnya wali, duwe kelakuane wali. Napa niku? Kathah istighfare. Ngopo kok dikongkon kathah istighfare? Mergo kathah dosane. Nggih napa nggih? Rasulullah itu ndak punya dosa. Kanjeng Nabi itu nggak pernah salah. Tapi Rasulullah pernah bersumpah, wallahi inni la astaghfirullah kulla yaumin aktsara min mi'ati marrah. Demi Allah, sesungguhnya saya, kata Rasulullah, kalau istighfar memohon ampun kepada Allah tiap hari tidak pernah kurang dari 100 kali. Padahal kanjeng Nabi tidak pernah salah, kanjeng Nabi nggak punya dosa, tapi istighfarnya tiap hari tidak pernah kurang dari 100 kali. Banyak sekali istighfarnya. Lawang Cempaka Sari, dosane sithik napa kata? Banter dosane, salahe, zalime, maksiate, istighfare. Sapa ngomong kata? Wong istighfare kathah iki wajahe cerah, mencorong, ora buruk-buruk ngono. Loh, ayo sekarang dipikir. Kanjeng Nabi itu tidak pernah salah, tidak punya dosa, tapi istighfarnya banyak sekali. Akhirnya kan timbul pertanyaan, limadha? Bahasa Indonesianya, kenapa? Jare wong Banyuwangi, ngopo? Apa? Ya wis ngono bahasamu pancene. Tapi lek bahasa Bojonegoro, why? Sak karepku to. Musuh ceramah aku gue. Paling tidak ada dua alasan yang mendasari kenapa Rasulullah banyak istighfarnya, padahal nggak punya dosa dan nggak pernah salah. Alasan yang pertama, karena Rasulullah itu idol. Ya ngono iku gambaranmu biyen ngono itu. Itu saya rasa mewakili masyarakat Caluring. Rasulullah itu teladan, Rasulullah itu panutan, uswatun agar dicontoh umatnya yang nggak punya dosa, nggak pernah salah, istighfare akeh kok. Apa maneh sing dosane akeh kaya wong di Bojonegoro. Matur suwun. Ya wong Bojonegoro dosane akeh. Ya. Bojonegoro dosane akeh. Ya. Gak kaya wong Cempaka Sari. Wong Cempaka Sari lho tambah nemen. Yang kedua, ini yang menyentuh hati kita. Rasulullah itu tidak pernah salah, tidak punya dosa, tapi istighfarnya banyak. Kenapa? Karena Rasulullah merasa sebagai hamba Allah yang merasa banyak kekurangan. Sifat kumawulo, seorang hamba itu sikapnya yang baik kepada Tuhannya, merasa banyak salahnya, merasa banyak kekurangannya. Sama seorang pembantu itu sikap kepada majikannya, pembantu yang baik merasa banyak kekurangannya, kurang dalam melayani majikan, kurang baik dalam melayani majikan, akhirnya pelayanannya jadi apik, sehingga majikannya tambah sayang, bonusnya ditambahi, gajinya diundai. Karena merasa banyak kekurangannya, karena merasa banyak salahnya, maka banyak istighfarnya. Zaman kerajaan dulu, coba kalau ada kawulo sowan marak sebo ngersane rojo, mlakunae brangkang, ngesot. Nanti sebelum ngomong itu minta maaf dulu. Ngapunten Gusti, kepareng kula badhe matur. Lah ngono nggih. Ngapunten Gusti didhisikno. Ya cerita zaman kerajaan sama ndak paham ya. Sinetron Joda Akbar. Delok lek tepak ana rakyat menghadap Raja Jalaluddin.
Mbak pas dibarengi Ratu Joda apa Rukayah apa sing saliman ki situ iki ya. Omahku yo ono TV-ne kok. Iku rakyat sebelum ngomong ke raja itu pasti minta maaf dulu. Ampun tuanku, izinkan hamba menyampaikan sesuatu. Ampun tuanku. Ini rahasianya apa? Orang itu ya sak nesu-nesune, semarah apapun dia, sesakit apapun hatinya, mau diomongi kok dimintai maaf dulu. Luluh. Gak percaya ibu-ibu nanti sampai rumah praktek. Sama naruh ngomong karo bojo sampean. Njaluk sepuro dhisik, nek perlu basa. Ngapunten Mas nggih. Kepareng kula badhe matur. Temen bojomu ndingkel-ndingkel. Nangis saking bahagiane kok. Ya Allah, bojoku basa ya Allah. Bojoku ngomong ambek aku basa ya Allah. Anakmu yo kaget kok. Bapakne ditakoni, "Bapak, ngopo to Bapak? Sampeyan dijak ngomong ibu kok malah nangis, Bapak?" Jare bapake, "Meneng le meneng, ibumu katutan demit iki lho le." Artinya, jemaah sekalian, ayo tajak resik-resik. Resik-resik dosa, resik-resik ati, kene atine resik, amale dadi apik, ngisi kemerdekaan genah kok. Hablum minallah dan hablum minan nasnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Kita harus taubat tanpa henti sampai mati. Sama ini ngurung-ngurung tagal. Lah agar tobat itu diterima ada rukunnya yang harus dipenuhi. Wes, aku tak ngaji model kuno ae. Syaratnya kudu ditirukan sama-sama. Oke? Kalau jenengan semangat menirukan, saya juga semangat ngajinya agak lama. Tapi kalau jenengan loyo, aku yo loyo langsung tak dongani. Deal? Deal? Yang mau menirukan dengan kompak tak dongakno, muga-muga rezekine lancar. Minimal gampang golek utangan. Iku ya penting kok. Wong urip iki lho golek utang repot ya bingung kok. Hutang adalah seni dalam kehidupan. Lah iya kata anak muda, hidup tanpa hutang bagaikan hidung tanpa upil. Ayo dinono bareng-bareng. Kersane tobaté kula sampean ketrima. Bismillahirrahmanirrahim. Arkanut taubati, utawi pira-pira rukune tobat iku arbaatun ana papat. Al awwalu utawi kang kawitan iku al getunu getun. Cak Arabku tuh. Zaman tak ke bahasa Arab kabeh malah gak paham. Yang pertama, getun, tidak ada tobat tanpa penyesalan. Harus getun. Apa aku biyen kok gak sholat? Apa aku biyen kok gak gelem ngaji, saiki wis tuwa oon. Apa aku kok wani karo wong tuwa, aku tau bentak wong tuwa, getun. Aku biyen tau getun. Tirukan lagi, wasani utawi kang kaping pindho iku al mandeku mandek. Setelah getun harus stop, berhenti, mandek. Aja main getun tok tapi ndlorong. Itu namanya enggak tobat tapi tomat. Ngakunya tobat tapi kenyataannya harus mandek. Yang ketiga ndak usah ditirukan, timbang diguyu. Wasalisu utawi kang kaping telu iku al janjiu, janji al gak baleni, gak baleni. Oke, tiga ini tolong diperhatikan dulu, diapalke dhisik. Nomor 1 napa wau? Nomor loro, nomor telu, janji gak baleni. Ini berkaitan dengan 3 dimensi masa. Ben rodok keren ngajine. Allahumma sholli ala Muhammad.
Manusia hidup pasti mengalami 3 masa. Yang pertama disebut masa lalu. Lek bahasane wong kene biyen. Nek wong Bojonegoro first time. Yang kedua masa kini. Nek wong Celuring ngarani saiki. Nek wong Bojonegoro ngarani present time. Yang ketiga masa depan. Jare wong kene mben. Wong gen kula ngarani next time. Apa kaitannya 3 rukun taubat tadi? Getun, mandek, janji gak baleni karo masa lalu, masa kini, masa depan. Setiap orang punya masa lalu, betul? Setiap orang menjalani masa kini, betul? Dan tiap orang menghadapi masa depan, betul? Ayo kita kaitkan, getun, mandek, janji gak baleni, masa lalu, masa kini, masa depan. Pertama, masa lalu. Terkait dengan masa lalu, kita nggak bisa berbuat apa-apa dengan masa lalu kita. Arep diapano barang wis kliwat. Tidak ada lorong waktu yang bisa membawa kita kembali ke masa lalu. Kalau ada itu hanya film fiksi, Doraemon. Numpung durung dibantah karo ngono-ngono iku. Sing iso balik di masa lalu ya Doraemon niku. Iku sangingane no Jepang, Bro, jenenge Doraemon. Cara no kene ya Darmon. Ya tunggale film kartun Naruto iku manggone Jepang, cara Celuring ya Naruto. Zaman kenal petinju Mike Tyson, nang Amerika ku jenenge Mike Tyson, kene ya Makassar. Kita nggak bisa berbuat apa-apa dengan masa lalu kita karena udah lewat. Maka bisanya cuman getun, menyesali dosa dan kesalahan di masa lalu. Hubungan yang pertama. Halo. Kemudian masa kini yang sekarang kita jalani, kita harus berhenti, mandek, stop. Yang ketiga masa depan, kita nggak tahu apa-apa tentang masa depan kita. Siapa yang tahu masa depannya? Halo. Arep kepriye, arep dadi apa, mau bagaimana? Nggak tahu kita. Jangankan masa depan 10 tahun lagi, jangankan setahun lagi, jangankan sebulan lagi, jangankan seminggu lagi, besok kita masih ada di dunia ini atau tidak, nggak ada yang tahu. Betul? Benjeng Pak Camat, Pak Lurah tasih urip napa mboten, gak ono sing ngerti. Nek aku insyaallah saya suwe. Kan nggak ada yang tahu. Karena kita nggak tahu apa-apa tentang masa depan kita, maka kita harus berjanji untuk tidak mengulangi maksiat. Kalau sudah berjanji tidak mengulangi maksiat, otomatis bertekad melakukan taat. Jamaah sekalian, orang itu kalau sudah punya janji tidak melakukan maksiat, tekad mau melakukan taat, otomatis dia akan mendapatkan pahala yang luar biasa dari Allah. Seakan-akan dia umurnya masih panjang dan itu diisi dengan ibadah. Niyatul mukmin khairun min amalih. Intinya yuk kita mengakui dosa dan kesalahan kita. Kita mencontoh Nabiullah Adam alaihi salam ketika melakukan sebuah kesalahan waktu masih tinggal di surga, sekalipun sebenarnya kesalahan itu udah diskenario oleh Allah, udah disetting oleh Allah sedemikian rupa. Dalam sejarah kan seperti itu. Halo. Iblis nggodho Nabi Adam gak ngenekno. Akhirnya nggodho Ibu Hawa, kenek. Terus Ibu Hawa ngerayu Nabi Adam. Nabi Adam katut. Lah ngoten nggih ceritane. Wis to gak ngerti ya wis nyauto nggih urusane ben cepet. Lah ngoten nggih ceritane. Lah ngono ben ketok goblokmu. Kesuwen lek. Ceritanya udah sering disampaikan. Ini ndak murni kesalahan Nabi Adam loh. Ada campur tangan iblis, ada peran serta Ibu Hawa. Tapi Nabi Adam sama sekali nggak menyalahkan Ibu Hawa, tidak menyalahkan iblis. Nabi Adam gentle, sportif, mengakui kalau itu kesalahannya sendiri. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu diabadikan dalam Al-Quran taubatnya Nabi Adam. Rabbana duh Gusti pangeran kula, dzalamna zalim kula Gusti, ngani ngoyo kula Gusti, anfusana ing awak kula piyambak sing zalim kula Gusti, sing salah kula Gusti, mboten bojo kula sing salah, mboten iblis sing salah, kula sing salah Gusti. Wa illam taghfir lana, lamun panjenengan mboten paring pangapura dhateng kula Gusti, wa tarhamna, lamun panjenengan mboten paring rahmat kawelasan dhateng kula Gusti, lanakunanna minal khasirin. Yekti temenanan kula termasuk jumlahipun tiang engkang kapitunan, engkang rugi, engkang cilaka. Ini sering
dipakai pujian di masjid, di musola oleh para sesepuh, dan sampai hari ini alhamdulillah masih terus. Saya yakin di masjid dan musola sini juga banyak pujian-pujian seperti itu, nggih. Lek wong biyen perangi musuh penjajah, lek wong saiki perangi musuh nafsune dhewe. Wong sampai nglakoni dosa sampai elek niku mergo nafsu. Halo. Oke. Dilihat dari karakternya jamaah sekalian, nafsu itu ada 4. Tolong perhatikan, ini nanti kaitannya dengan syariat untuk ngeresiki dosa, ngeresiki hati. Halo. Yang pertama disebut nafsu syaitoniyah. Ini nafsu setan. Cirinya suka bohong, ngapusi, bujuk, fitnah, unda-tunda, tadu-adu, tumbak cucuan, ndak mau tunduk, ndak mau ngerendah. Kan kesalahan setan itu ndak mau sujud kepada Nabi Adam. Betul? Betul? Maka atas nafsu syaitoniyah ini kita diperintah sholat. Sholat itu intinya pada sujud. Karena kesalahan setan tidak mau sujud, maka dilawan pakai sujud. Sholat yang bisa melawan nafsu syaitan ini sholat yang benar. Oh, namanya merangi setan, maka sujudnya harus suwe. Hoi, ojo kome tul balik lah sholatmu Allahu Akbar entul jadi duli-guli gobek-gobek, entul jadi duli-guli gobek-gobek. Lah nglawan setan no men trimo mbok duduli ndut. Jare setan gak apa-apa wek. Sujudnya kudu temenanan ngelawan setan. Nek perlu digeyetno Allahu Akbar cetak. Belesno bathukmu usep. Merangi setan no. Banyak ya wes. Paham nggih? Lih, ini kaitannya seperti itu. Kalau nafsu syaitoniyah dilawan pakai sholat. Karena setan gak mau sujud, maka dilawan pakai sholat. Intinya sholat itu ada pada sujud. Yang kedua, nafsu bahimiyah. Ini nafsu binatang ternak. Cirinya rakus masalah dunia. Rumangsa kurang, ndak ana cukupe. Rata-rata menungso duwe. Halo. Jeruk wis payu 4.000 ya kurang. Payu 6.000 ya kurang. Winginane dinyang 6.000 ra oleh, saiki kapok kari 3.500. Ya mergo rumangsa kurang ae. Tidak ada puasnya. Ini nafsu bahimiyah, merasa rakus, merasa kurang urusan harta benda, maka atas nafsu bahimiyah ini dilawan pakai zakat, sedekah, infak, jariyah. Ini kan dalam rangka untuk mendedel. Menyoplok itu. Nafsu bahimiyah yang rakus urusan dunia biar lepas. Kalau serakah dunia itu kan melebu tapi gak oleh metu, melebu ae gak metu blas kaya pentil. Nah dilawan pakai zakat, sedekah, infak. Nah iso yang nglawan ya kudu sing gedhe. Pira mau? Sing mbok lebokno kerdes mau lho pira? Ya ora iso ilang nafsumu. Untutukane mek tik ngono tok. Ya kudu sing gede dayel. Gatukane tekan kono. Kalau serakah urusan dunia ini dilawan pakai mengeluarkan dunia. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang ketiga disebut nafsu sabu'iyah. Ini nafsu binatang buas. Cirinya suka dendam dan suka marah, ngamuan, temperamen, ambisius, egois. Hui. Maka atas nafsu ini kita diperintah puasa. Puasa ini kan dalam istilah syariat al-imsak, artinya mengempet. Sakarepku kok. Kita nggak boleh marah. Puasa itu kan gak oleh gegeran, gini apa nggih? Lagi poso dijak geger, ini soimun, aku lagi puasa. Ini untuk melepas sifat amarah, nafsu sabu'iyah. Yang keempat, nafsu rububiyah, nafsu kepemilikan, merasa memiliki segalanya. Rumangsa duwe apa-apa, duwe tanah sailat, tanahku. Duwe mobil tahun 75, mobilku. Iso bangun omah 2 meter persegi, omahku. Duwe jabatan lagi dadi apa? Jadi siapa ngomong camat lambimu ya. Camat itu ora ono liyane apa kok. Jabatanku. Nafsu kepemilikan ini harus dilawan pakai haji. Maka ibadah haji ini untuk melepas kepemilikan. Sehingga orang kalau haji semuanya dilepas. Semua dilepas. Saake-ake donya haji dilepas. Duwe sawah 10 hektar haji pirang petak sing digawa budal.
Jabatan, atribut lepas semua. Presiden lunga haji, lepas presidennya, lepas atributnya, lepas jabatannya, lepas pakaiannya, buntel gombal. Iku presiden. Apa meneh? Sing ngomong kau Pak Samad. Dudu aku, Bro. Ingon-ingone sampean lho sing ngomong. Yang presiden aja dilepas semua atributnya, presidennya dilepas, jabatannya dilepas. Apa mana terima wakil RT? Aja camat ae gitu, camat ae. Ono wonge ngono. Jenderal lunga haji, lepas jenderale, lepas atribute, lepas pangkate, lepas pakaiane, buntel gombal. Iku jenderal, apa mana komandan Hansip? Sopo ae wis ta? Kiai. Ya iya. Padha ae kok nggo kaji lepas kiyaine, copot pakaiane, buntel gombal kok. Oleh Mekah mentang-mentang aku kiai. Rumangsane nek terus kiai terus ora duwe elek, ora duwe dosa api terus ngono. Gak usah nganggo pret, nggo tambahi pret barang. Iki wis cukup kok dimbui pret barang. Nah sekarang persoalannya gini, ono wong wis sholat, tapi nafsu syaitoniahnya masih kuat. Sudah sholat masih suka bohong, sudah sholat masih suka fitnah, suka adu domba. Ini berarti kan sholatnya nggak berfungsi dengan baik, nggak efektif, nggak efisien, nggak optimal. Udah zakat, sodako, infak, tapi ternyata masih rakus masalah bondo dunyo. Berarti zakatnya mboten berfungsi dengan baik. Sudah puasa, tapi masih suka dendam, masih temperamen, suka marah. Berarti puasanya nggak optimal. Wes haji tapi masih merasa memiliki segalanya, berarti hajinya juga nggak optimal. Oleh karena itu harus diperangi, dalam bahasa agama namanya mujahadah, memerangi nafsu. Lek jare wong celuring pujo broto, broto itu lelaku, tarak broto. Lek bahasa bojonegarane the spiritual training, the spiritual exercise. Matur suwun atas pretipun. Lah bagaimana cara memerangi nafsu? Ayo coba, ada 4. Yang pertama as-saharu, yang kedua al-ju', yang ketiga as-sumtu, yang keempat al-uzlatu. Paham napa mboten? Loh, tak ke bahasa Arab sepisan nek dololak-lolok. Makanya aku lek nganggo basa apa ae sak karepku. Aku ngomongnya wis tak ukur. Ya kalau saya berbicara di depan para intelektual, para ilmuwan, saya juga harus pakai bahasa sesuai dengan bahasa mereka. Lah nek tak omongin model kroco-kroco kaya ngene. Kapok kon. Salahe aku dipret kok mau. Bales toh. Yang menyesuaikan gitu loh. Nek gak paham dalam bahasa Jawa, melek luwe meneng dewe. Ayo tirokno. Melek kok merem. Melek merem ya. Wah itu konotasinya beda iki. Engko lek melek merem, melumah mengkurep, munggah mudhun mlebu metu. 8M. Rungokno, melek luwe meneng dewe. Yuk. Nah, kalau disingkat MLMD, komplit ojo ML tok. Yojo MLM kuwi multi level marketing. Yojo MD tok, komplit MLMD, melek luwe meneng dewe. Pertama, merangi nafsu kok harus pakai melek? Ya. Kenapa? Karena nafsu itu kalau malam hari sukanya tidur and zekelon. Menengo, akeh bocah cilik lu tak samarke ben ora paham kok. Maka atas nafsu yang sukanya seperti itu harus dilawan pakai melek. Orang tua dulu itu betah melek. Orang-orang top rata-rata kuat melek. Anaknya orang dulu sukses dan barokah hidupnya soalnya sama orang tuanya dilei. Muga-muga cita-citamu terlaksana. Tak rewangi melek dalu tirakat. Halo. Oh, kiai-kiai rata-rata ya betah melek. Kiai nang ngantukan gak pantes blas. Mantep Pak ceramah.
Ya sido gak dikei. Kowe kok duit e pikiranmu. Aja ngono kok pikiran kok elek. Dipikir kiai ku materialis ngono kok. Dianggap kiai ki nek karo duit nang terus moh ngono apa piye kok ya pikirane iku lho ngono ae. Loh, orang-orang top iki rata-rata betah meleke. Sampai yang jadi orang-orang hebat, itu dileki karo wong tuwa ditirakati. Maka melek untuk apa? Tawajuh. Untuk persiapan qiyamul lail, latihan. Oke, sorenya tidur tapi malamnya bangun. Kemarin Ramadan kan udah dilatih kayak gitu. Ibu-ibu kalau malam Ramadan bangun untuk persiapan masak sahur. Nggih Bu nggih. Sampai saniki nek dalu ngetase tangi Bu. Bapak-bapak sama saniki nek dalu ngetase tangi. Apane? Engko nek tak takoni tangi, wah apa? Mesti jawabane nguyuh ngono. Aku makanya terus tak bahasa Inggris. Nek wong lanang iki bahasa Inggris nguyuhe piece of the tour. Bahasa Inggris nguyuh. Nek wong wedok ya piece of the jazz. Ya tanginya itu dalam rangka untuk tawajuh persiapan qiyamul lail. Cirinya orang soleh itu istiqomah, salat dulu, salat malam. Wes, rungokno lho waktune habis. Iki lho padha karo ceramah kiai loro iki wisan. Kok ya. Yang kedua, meleh luwe merangi nafsu kok pakai luwe ya karena nafsu itu kalau siang hari sukanya makan minum berlebih-lebihan maka harus diperangi pakai luwe puasa setahun 12 bulan yang 11 bulan kan warak maka yang 1 bulan Ramadan itu untuk luwe agar sirkulasi itu berjalan normal. Nah kulon jenengan nek saged ya tiap sebulan ambil 3 hari ayyamul bid nek kabotan hui tanggal 13, 14, 15 tanggalan rembulan Komaria. Lebih hebat lagi kalau tiap minggu 2 hari Senin dan Kamis untuk luwe. Potong ngamu irang-irang. Wong aku ae ora. Lho jujur toh kalau saya ndak ya ndak. Ndak undangan terus luwe. Ya ibadahnya beda kok. Ya kalau bisa luar biasa. Gitu loh. Orang itu kalau luwe nafsunya akan terkendali. Kenapa orang itu nyolong? Warek kok. Ya. Wong wedok nakal-nakal iki kok. Coba seminggu aja kaya mangan. Gue agak kira nakal. Mutiar jare. Warek iki lho sing garakno nafsune gede. Luwe. Yang ketiga, meneng. Meneng itu bukan berarti kok terus gak ngomong. Artinya ojo ngomong lek gak manfaat, ojo ngomong lek gak dibutuhke. Memerangi nafsu pakai meneng ya, karena nafsu itu kalau kadang ngomong kata-kata nggak ada habisnya. Maka harus diperangi pakai meneng. Ngono ku mesti ana sing gak seneng yang bantah. Lek ku sing no panggung kok ngomong ae, aku diundang mrene dikongkon ngomong. Tapi insya Allah omonganku kan dibutuhkan. Insya Allah omonganku kan ono manfaate. Ngono, memang namanya orang ngomong ya ono sing lemes, ono sing kaku. Harapan saya yang lemes mudah-mudahan dadi tali. Kan manfaat. Sing kaku muga-muga dadi pikulan. Manfaat. Aja sampai sing lemes dadi pecut, sing kaku dadi pentung. Bahasanya kasar, kabeh wis ngerti. Emang Anwar Zahid ya kayak gini. Kalau nggak gini ke Anwar Zahid. Tapi kasar saya tidak bertujuan menyakitkan, saya bertujuan meyakinkan. Dene ana sing tersakiti, salah ae ngrungokno. Sabun iki enggak ana sing perih, Bro. Ambok dibelonyo sabun merek opo sakake-akeh ndak perih. Sing nggarake perih niku kulite mbekonyok. Paham? Ya terusno dhewe. Toh tidak semua yang kasar itu jelek, ada juga yang baik kok. Ada yang manfaat. Memang kalau kasar-kasare lumut breseti. Tapi lek kasar-kasare parut manfaati. Kasar-kasare kadut ngadai. Kasar-kasare kancut ya ngadai. Kasar-kasare kasut kaos kaki. Kasar-kasare janggut ngangeni. Ya janggute wong nom, janggute wong tua putih yang gilani kok. Artinya meneng itu ojo omong lek gak dibutuhno, ojo omong lek gak manfaat.
Itu dalam rangka memerangi nafsu. Kadung ngomong Masya Allah gawang wedok tok. Wong wedok wis karuan. Wong lanang ya iya nang warung kopi sak cangkir lho jam 8 tekan jam 12 bengi. Ngomong padahal mek kopi sak cangkir tukune, ngobrol gak entek-entek. Bahas negara pisan kaya ngerti-ngerti yo. Nah iki sok pilkada calone mek loro ngene-ngene. Ngene padahal yo gak ero apa-apa. Gak ono manfaate ndak usah diomongno. Yang keempat, dhewe uzlah, mengisolasi diri dari lingkungan sosial budaya dan masyarakat. Bukan berarti dhewe gak gelem kumpul wong. Engko pas wah jare kon dhewe merangi nafsu dhewe gak gelem kumpul wong. Urip ijen no tengah horo-horo dadi kepala suku blekok. Ngapa manggon no tengah gua dadi ketua suku codot, ndak harus seperti itu. Artinya meluangkan waktu untuk iktikaf, tafakur, muhasabah, introspeksi dalam rangka merangi nafsu. Kalau ini melek luwe meneng dewe jenengan iso meraktekno, insyaallah baik nafsu syaitoniyah, nafsu bahimiyah, nafsu sabuiyah, nafsu rububiyah dengan sendirinya akan lerem, atine ayem, uripe tentrem. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes jam 11 kok. Wes 2 jam. Ngaji ora oleh rampung. Aku lho 3 dina urung mulih. Mesake kok ya. Saestu kula nyuwun pangapunten. Mbah. Kerukunane ditingkatno, nggih. Rukun itu adalah nyawa. Nyawa. Masyarakat itu kalau rukun, ya gak apa-apa tak tambahi wis. Masyarakat itu nek rukun mesti barokah. Paringi rahmati Allah. Tapi lek gak rukun jauh dari pertolongan Allah, jauh dari ridane Gusti. Bener. Gambaran kecil dalam keluarga itu kapan rukun, subhanallah mesti bahagia. Keluarga ku nek rukun, omah cilik krasa gede. Omah ciut krasa jembar, mergo ru. Tapi nek gak rukun, omah gede krasa cilik, omah jembar sesek. Ini gak dikei contoh gak paham. Ana mantu karo maratuwa nang rukun, meskipun omahe maratuwa cilik, dadi jembar soalnya mantu karo maratuwa rukun. Omong-omongan ya lek kok jare maratuwane, "Nak, mantuku, sing sabar ya nak, duwe maratuwa bapak. Bapak sakjane kepingin nyenengno mantu, kepingin nukokno mobil, cuma bapak durung duwe duit, nak. Sementara ya iki lho nak, telatenono nok gledekan." Ini gak dikei contoh gak paham. Ana mantu karo maratuwa nang rukun, meskipun omahe maratuwa cilik, dadi jembar soalnya mantu karo maratuwa rukun. Omong-omongan ya lek kok jare maratuwane, "Nak, mantuku, sing sabar ya nak, duwe maratuwa bapak. Bapak sakjane kepingin nyenengno mantu, kepingin nukokno mobil, cuma bapak durung duwe duit, nak. Sementara ya iki lho nak, telatenono nok gledekan." Mantune yang ngimbangi, "Bapak ampun dawuh ngoten, malah kula dadi mantu niki pengin numbaske jenengan dereng saged. Kula nggih pengin nukokno ya linggis ya arit ya." "Gak nak, gak aja ngomong ngono nak. Bapak duwe mantu sampeyan niku bapak wis seneng kok nak. Sami bapak, kula gadah maratuwa jenengan nggih seneng. Apane rokok ya genten ngemut kok. Iso joinan karo maratuwa kok. Mergo rukun. Coba nek gak rukun. Balene maratuwa lho. Cewembar 500 meter pesagi kok. Bengi-bengi maratuwa lungguh medengkrang nembale rokokan jedal-jedul. Mantune teko, lagek nyengungu. Ketok maratuwane balik cengkelak. Weruh maratuwane nembale mencelat tok mantune. Ketemu kanca ditakoni, "Ngapa Mas kok gak sida mlebu omah?" "Piye musuh kurung turu kok." "Ya ngenteni musuh turu sik aku lagi wani mlebu." Oh, lanang wedok sak bojone apan gak rukun. Rumah nggak jadi rumah tangga, malah jadi rumah hantu. Amben sak amba-ambane lho dadi sesek. Mergo gak rukun. Bener. Ana ambene sak panggung lho ambane. Tempat tidur amben sak panggung ambane. Lah lanang wedok sak bojone gak rukun, ya sesek. Arep mapan turu sikut-sikutan dosok-dosokan jare sing lanang rada rono ngono. Rono musel-musel ae. Ongkep lho ongkep, tak jejeg pisan kok. Rono, ongkep lho. Karono tak jejeg lho. Jare sing wedok, "Ya sampeyan sing mrono, kelekmu ora betahi wong. Kelek ngelokno sirah."
Terus ngene garap ngene terus semaput aku mampu kelekmu. Akhirnya turu pada nang pinggire, singkur-singkuran pisan. Macam setengah telu bengi ceblok bareng. Padahal amben nombo lho dadi sesek. Tapi nek gelem rukun, amben ciut iki krasa jembar. Nah amben umuk setengah meter kok ambene. Sing lanang bingung, "Dek, aku mau setengah meter Dek ambene." Lah gak kamot gawe turu wong loro. Sing wedok ya tewenang nek jawab, "Ya kamot, Mas." Ya kamot kok ana barang gak kamot. Sing lanang tambah bingung, carane piye Dek? Ya diakal to Mas. Iki wong nek rukune gak kentekan akal. Ya diakal Mas, ya kaya genane kae. Ya sampean kok dhuwur aku kok ngisor. Ya kamat kok. Mergo lha mulane. Lah iso rukune kudu gelem saling memaafkan, sepuro-sepuroane lho. Kalau nggak mau sepuro-sepuroan, nggak mau halal bihalal, ya nggak mungkin iso rukun. Wong niku nek rukun ibadah ya tenang, didik anak ya gampang. Lah nek gak rukun, ngrasakno didik anak, wong didik awake dhewe gak entos. Ngene apa nggih? Wis iku imbuhe iku. Moh ngapunten banget nggih kula. Niki untunge mawon sing setunggal niki gagal. Kok umpama sing sitok sida ngono ya ora suwe ngene ngajine kok. Ya bejane sampean ngajine nek kene suwe. Ya, ngajiku tak tambahi panitiane ya kudu pengertian. Dadi Pak Camat anak buah sampean iki lho. Gak iso meneng modele. Matur suwun kanca-kanca, terus semangat. Ikatan Remaja Islam Cempaka Sari mudah-mudahan bisa menjadi inspirator. Bisa menjadi contoh teladan bagi remaja-remaja yang lain untuk mengisi kemerdekaan ya dengan acara seperti ini yang paling benar. Oke, moga-moga manfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu ayubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha kafa bika waliyyan wa kafa bika nasira. Allahumma sallimna min afatid dunya wa adzabil akhirati wa fitnatihima. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim dunyana wa sallim akhiratana wa la tusalli waqtana zu'i imanana wa la tusalli alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna warzuqna khairal dunya wal akhirah warzuqna khairal dunya wal akhirah warzuqna khairal dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa alaikal bala wa la hawla wa la quwwata illa bik. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa huwa ahluhu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Matur suwun, salah khilaf mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.